kakabsat kadigay saan tayo nga kankanayon nga titipon wenno kanili kalimitado kakabsat iti fellowship tayo fellowship iti panagadal tayo iti sao iti apo ket daytoy kakabsat na impalubos iti apo nga kinalimitado hantayan kakabsat nga ekspektarenen nga may sublipay kas kadigay kawaya wenno kasigot nga kawaya tayo nga agadal iti sao iti apo no diket di daytoy dijay atay may palubos itunuan saan manin yan ket saan lang dijay pairot na pairot parigat na parigat pakrisis na pakrisis kang runaan na iti na espiritual ket daytoy kakabsat nga impalubos iti apo no an-anagon tayo kakabsat ket isu daytoy dijay dinteng dijay padto iti Biblia nga saan lang kabisin iti makan iti tinapay ko na nandiyan no diket dijay panagbising wenno ka krisis iti panagdengeg iti sao ti Dios ket ammok nga narikna tayo nga talaga nga kaslan natikagan tayo agree tayo kadi kasla mula tayo nga nabaya nga saan nga nasibugan kasla kasjay iti karyarigan tayo ket uray pay saan ko nga makita na dinaan ti individual kanya tayo ngem di bagik mismo iti pagbasara ket ammok nga kasjay iti ma-experience wenno mapadpadas iti may sakin may sa kanya tayo kadigay kakabsat kapao iti saan tayo nga panagtitipon ket yan tangay adda palan kakabsat iti paraan iti Dios wenno paraan wenno gundaway nga makaasideg tayo iti apo makapapigsa tayo babaen iti kastoy kakabsat ket daytoy daytoy uray pay awan iti kastoy adda iti personal kay mga panagbasbasa kadagigay iti balbalay tayo saan lang kastoy iti panangilatang tayo iti panagpapigsa ta kurang hantay nga aktindir kakabsat dijay may salaeng nga aldaw nga fellowship no diket din iti pagkapuan dijay pigsa iti individual kanya tayo kadigijay kakabsat bukod tayo nga panagbasbasa bukod tayo nga panangsuksukima bukod tayo nga pananglaglagip kadigijay adu nga naadal tayo isungarod nga adda digiti may warwaras kanya tayo nga mensahe tunggal malpas iti mensahe adda digijay may kanya tayo adda met kakabsat digijay sursurat yo nga English list tayo dita ang kulang amon adda pa lang way baka na isungruden baka naiyarunan yan ket digijay kumati kakabsat iti kuan iti pangalaan tayo panghugutan tayo iti pigsa tayo isungurod nga adda digiti kastoy nga karami din tayo tapno digijay iti pangguyudan tayo iti pigsa tayo no dumteng kakabsat digay saan tayo nga makapagdigimong ket saan tayo nga mabalin nga agtindir iti sabali nga tao wenno digiti leader wenno pastor wenno sisterhaan kakabsat no kasano kakabsat nga limitado iti tunggal may sada tayo amin limitado tayo hantay nga makapag-inasideg kasla iti naglabas kakabsat nga fellowship tayo yan ang kulang amo dindingig kayo kadigigay iti kaya iti balbalay yung kakabsat ikukuha tayo ilalive tayo kaya arami din tayo ket iti kasla makita kakabsat nga kasla maysa nga pagdaksan na dijay ning isu iti maysa nga paraan tapno patuloy nga masibugan tayo ngem adda nakita nga maysa nga pagdaksan na no adda jay ti uneg iti balbalay tayo nakadado iti makasinga
habang nagdindingag ka, habang nakabsat nga imdingan, tunod na nangayabking ka, o ang kadi, na nakatado, di kaya mabaling ka pakadisturbuan tayo, nakabsat, kadi kaya panagdindingag tayo, no, ijayan ti balbalay tayo, nakabsat. Isudi jay tikas la makitak na diferensya na numan pay, di jay itikas la mayatin na kahit paano nga wagas tayo, tapno saan tayo nga makakaligtaan, di jay panangan iti karahuwa tayo, gan uray no kaskasano, pangalaan tayo iti pangsibog tayo, kadagay matiktikagan na karahuwa tayo. Dito kakabsat, kaya pairutin ka pairot, saan nga palawag dahil, saan nga lumuwadon. Sumrit tayo nga talaga kakabsat, kadagay pa nagkrisis iti na espirituan. Dati ibagbaga na kakabsat, iti padto, iti Biblia, kakabsat, kaya sumsumrit tayo ita. Kaya nga pa nagsirit tayo, amuyo kakabsat, nung naubinti na espirituan tayo, saan tayo nga madauran, saan tayo nga makaya. No agpatingga kakabsat nga nagdendengeg kailangan idi. Yan, nagpatingga nga saan tayo nga inaramid kin tinumpal nga inkarigatan digijay sao iti ako nga nangnangeg tayo. Uray pay kakabsat nakadado nga nangneg tayo no hantay met lang nga aramigen. Saan nga umdas digay, saan nga makabalin tapno kin kontinuaren na nga patangkenen digay na espirituan tayo. Isu nga iti panang kontinual kakabsat ket panangdanon tayo. Di makuna nga na espirituan nga nataungan. Di mutlaag pa nag-response tayo kadagita sao iti apo nga mangmangud tayo, ken mabasbasa tayo, ken may palpalawag, ken may share kakabsat kanya tayo. So nga di mensahe tayo kakabsat, ino mensahe iti apo kanya tayo masapasat. Iti naglabas kakabsat, tinapik ko dito yung kakabsat, di jay na spiritual maturity, wano na spiritual na panagtaon kakabsat. Tano saan tayo kakabsat nga madanon di jay na spiritual kakabsat nga nataungan. Dito at yung tilipod ko kakabsat, useless dito na isurat dito. Antay nga kakabsat madanon, kakabsat iti race, iti lumbaan, kakabsat santay nga may ilipas, kakabsat dito. Kit nayari tayo kakabsat nga agtartaray, nga agdadi gungunudin tayo, nga dapat nga magunod tayo, nga isuli pakinabang. Kit no saan tayo kakabsat nga madanong di jay, matangkunan nga na espirituan, nga naibagat at tayo, di jay Bible reading tayo, kakabsat mapaay tayo. Mapaay tayo kakabsat. At dadijay pan nakapaay kakabsat kanya tayo. So nga, sinilpok kakabsat, iti kasla inkonekta po yung silpok kadijay topic mi iti naminsan na Domingo, ano topic tayo, ano mensahe iti po kanya tayo, iti Domingo. True kakabsat kadijay live kakabsat. So deto'y apay nga kasapulan, amadanon iti na spiritual, iti spiritual maturity. Wano mataungan, apay nga kasapulan unay, nga dapat nga danunan tayo kakabsat ditoy. Kakabsat. Dito'y kakabsat, panagtangken iti na spiritual, wano dito'y bagpakatay nga mature, wano maluuman, nga panagpamati, kakabsat, ket may sa dito nga instruksyon kakabsat iti Diyos nga masapul nga danunan iti tunggal Kristiyano. Tunggal mamati, tunggal born again kakabsat. May sa dito kakabsat nga i-instruct iti Diyos. Ket no i-instruct kakabsat iti Diyos, kakabsat, dito yung haan nga pagdaksan, nung dito ti pagimbangan, iti kararwa ini tunggal bay sa kanya tayo. DJ kakabsat, madanon tayo, DJ na espirituan nga panagtangken kakabsat. Kuna na kakabsat in Ephesians chapter 4 verse 13. Kanayon kakabsat nga text o versikulo dito na kanayon nga manggag tayo. Nga
Dito'y kakabsat no, padasin tayong nga bulbulayan, imedmeditar, suksuki matin kakabsat dito nga mensahe, uno dito kakabsat nga text. At ba kakabsat ipagpaganaggat iti apo iti tunggal mamati eh. At DJ dapat na nga ganunan iti maysa nga namati. Saan lang kakabsat nga nagpatinggang nga na-born again tayo. Wan na-born again tayo. Ngayon, saan kakabsat nga ang patinggalang nga na-born again tayo? Kakabsat, saan lang nga nagpatinggang nga mamati tayo? Saan nga data kakabsat pili guarantee uno garantisado tapno magunudan tayo kakabsat itipan na kay salakan no deket di at dapat nga aramidin tayo di response iti individual kanya tayo kakabsat tapno magunod tayo di naan-anay nakadado kakabsat iti saong iti Diyos dito nga di mamit uno madanon tayo di pannakaan-anay. Kakabsat, iti Ephesians chapter 4 verse 13. Kunanad to'y agingga ang makatentay amin. At saan lang nga nagpatinggang nga Christian tayo eh. Nga namati tayo eh. Saan nga kasjay iti pangged, iti Diyos, iti maysa nga namati. Kahit nakaladladingit kakabsat nga ibaga, kaadwan, kakabsat, na nagkristyano, nagpatinggang nga kristyano. Kaadwan nga naborn again, nagpatinggang nga naborn again. Kaadwan nga namati, nagpatinggang nga namati. Ket ammo yung kakabsat iti kastoy nga klase, kastoy nga kasasaad kakabsat iti maysa nga namati nga nagpatinggalan nga adda iti grupo, kakabsat, danger kuno nakabutbuton iti maysa kararungan no Kastiyang. Isungarot iti apo kunana agingga nga makatentay amin saan lang nga dinay leader kakabsat no di kiti sa pasak mangrugi tayo kakabsat iti baby Christian, baby born again. Agingga na nga magtentay amin nga sa pasak, ura di jay leader. Ura di jay worker. Masapol nga madanon tay amin kunana, kadiyay kakabsat panagmaymay sa iti pamati. Ken, ti panakaamo iti anak, iti Diyos. Nakalaklaka, kakabsat nga kuwan amo tayo iti apo nga adda pay nga nauunod di pa nakabigbig tayo ken Kristo ket agingga nakakabsat nga saan tayo kunana jay nga madanon di rukod kakabsat hantay kakabsat nga mabigbig nga talaga di pa nakaamo ken Kristo di ibaga na toy kakabsat nga pan nakaamo di biag na yan kayang nga ipagbiag kayang kakabsat nga itulad. Kita niya parang tulad tayo kanya na saan nga narigat, ta mismo iti apo kunana dyan, nga saan nga nadagsin digiti sa una. Nalagaan, sa mulko kunana dyan, 11 ang kadi iti Matthew, chapter 28. Nalagaan di awit, nalagaan iti sa mulko, kikdijay iti pagsursurwan nyo. Nga niya dijay kakabsat, tapno marapat tayo saan lang nga dijay. At data iti grupo, at data iti iglesia, at data kakabsat nga namati uno ang dindingan, kakabsat, no mampay kasapulang digay, ta digay kakabsat iti first uno umuna, kakabsat ka step, iti panamati iti apo, ngem not exactly, kakabsat nga digayin, iti pagpatinggaan tayo, no di kadi, at data dapat nga, ganunan tayo nga rukod, nga di nga rukod maniputi di leader aging ka nakakapsat kadigigi kamkamang dapat mamit tayo ken madanon tayo digay kunana di kapsat magtengan tayo amin di pa nagmaymaysa iti pamati ken panakaamo ti anak iti Dios ti kasasaad ti tao an nataengan
Di dyan iti dapat nga danunin tayo, iti rukod, iti kinataya, ti pannakapunno ken Kristo. At di dyan rukod. Takabsa. Nga di dyan nga rukod nga numadanon tayo kunana, so di dyan maanay tayo ken Kristo. Nakwayo kayo ta? Numadanon mo kunana kapsat dayta nga tukad, kunana dyan. Isu di dyan iti pannakananay mo ken Kristo. Maitulad tayo, maisakar tayo, kakabsat kit saan tayo nga marigatan, kakabsat nga mangyadap, saan tayo kakabsat nga pagragsakan tayo, kakabsat no mapadasan tayo, kakabsat kadijay klase iti biyag iti apo. Kunana kakabsat iti Matthew 28 tayo nga kuna, saan da nga nadagsen, kakabsat, saan nga narigat, saan da nga makapadagsen. Iso nga, saan nga mabalin nga, saan tayo nga makaya? Saan nga di tayo mabalinata, saan nga rin nga nadagsen? 1 John chapter 5, verse 3. Kaya yan na kay di dyan. 1 John chapter 5, verse 3. Kaysa una dyan, saan da nga makapadagsen? Tibilbilin na kuna na dyan, saan da, saan nga narigat, saan nga makapadagsin kakabsat kanya tayo. So nga, kakabsat, iba ka iti apo kakabsat nga, iso nga dapat danunin tayo di matainan. Kit no saan tayo nga madanon niya, rukod nga ibagbaga iti apo. To umuna kakabsat nga epekto na, puno peggad na, day takararwa tayo. Peggad, iti kararwa, kakapsat, peggad, iti sabali nga kararwa, nusag tayo nga madanon. Di kaya iti pagdaksan na. Di kaya balin kakapsat nga epekto na, no saan tayo nga madanon, di kaya rukod, di imbaga ni Kristo. Tapno maananay tayo, iti pannakapunno ken Kristo. No saan tayo nga madanong digay, ti epekto na kakabsat, mapaay iti kararwa tayo. Mapaay iti kararwa dagiti sabali. Digay ti epekto na. Mapaay iti panagserbi tayo iti apo. Mapaay kakabsat, mapaay tayo, kakabsat, iti sangwanan iti apo, ken mapaay tayo, ang unaan na, di kaya pa nakaisalakan tayo. No saan tayo nga madanon, di kaya iti danger na, kakabsat. Di kaya iti nga mabalin nga maaramid, iti maysa nga namati, kakabsat. Di kaya naibaga, pan nakapaay kadita kararwa. Isu nga, iti umuna kakabsat nga saludsod ito, anya dagiti apekto na iti bukod nga kararwa, iti sabali a kararwa, iti panagserbi iti apo, epekto kakabsat iti Dios, ken epekto iti pannakaisalakan. Anya digit danger na. Kakabsat, anya digit pagdaksan na. No saan tayo nga madanon diyan. Anya di pagdaksan na, kakabsat. Ti pagdaksan na kakabsat, dito, iti maysa nga pagdaksan na. Di panagtalinaed kakabsat nga immature. Di immature, di agop-ubing, na ubing, kakabsat nga klase, nga mamati. Agop-ubing, nga klase, kakabsat nga Kristiyano. Kit no na ubing kakabsat, yan, iti immature kakabsat, iti klase, iti pamati tayo, iti apo, kakabsat, no na ubing tayo at dapat pigsa tayo, awan ti pigsam, tanaganos na rod, na ubing na rod, awan iti kirot, pigsa di nakum mo, kakabsat, tanaubing na rod,
Dito hindi niya mabalin kakabsat nga epekto na winupiggat hindi niya bukod tayo nga kararwa. Kakabsat. No, kakabsat na agtalinain ko na natin nga immature, kakabsat niya bukod tayo nga kararwa, tinakamamak ito'y kakabsat kit agtultuloy kakabsat nga kontrol na tayo. Itilubong, kontrol na tayo ni Satanas, at tultuloy ka kontrol kakabsat, dito laman tayo, dito kararwa tayo. Di dyan iti epekto na, wano din dyan iti danger na, kada ito'y bukod tayo, hantay pala nga mapaniti sa bali, kada ito'y bukod tayo. Irukit ka niya ko, kakabsat, dito iti pagdaksan na, dito niya agbalin nga epekto na nga mati, kakabsat no, agpalinaag tayo nga immature ka saan tayo nga madanon di pa nagtanggan iti kararwa. Sarili tayo. Kapsat, iti may sagma. Bukod tayo nga kararwa, iti may sagma. Kakabsat. Under control na tayo. Kakabsat, dagiti banbana. Kakabsat, umuna ko nakatay, dagiti laman. May kadwa, dagiti lobong, iti Satanas. Bandage na tayo kapsat hantay nga makarwa. Sa antay kapsat nga malukatan. Yan. Tabay. Immature na rod. Nung immature ka kapsat saan nga talaga nga na-maintain panangan na. Saan nga na-maintain nga talaga kakabsat nga na ito dahil kasapulan iti kararwana. Kat minsan no apay nga saan nga na-maintain kakabsat saan nga sabali nga tao itinagkapuan na. No de kat di si tayo pay lakta nga minsan tayo nga binente na. Di kaya kakabsat ado nga naamuan tayo. Amen? Well, kasla saan tayo nga inurnom, kasla awan duma na, panagbirok iti kwarta, dapo takasla naglaka nga birukan dahi nga kwarta, kastom iti may sa nga aldaw, total adan tumanin yung bigat na alayo. Minsan kakabsat kasjay, iti kasla kwa tayo, kakabsat kapanunutan tayo, meron na naman bukas. Yan. Kaslawan duma na 1 million hamulang ang mga kakabsat, iti maaramit, iti mapasamak, iti sumarunong aldaw. Yan. Kat kasjay kakabsat, iti napasamak. Amen. Hantay mo't nga nagituloy. Yan. Hantay mo't nga nagreserva. Natuito nga ron, iti pangalaan tayo. Iso nga, iti pagkapuan na, kakabsat, iti saan nga madanon ni Jay, mataangan nga na espirituan, kakabsat, si tayo palata. Well, so nga saan tayo nga mabalit ang kitudtudo, saan tayo nga mabalit kay papabason, saan tayo nga mabalit nga ibagang, nyagi din makapatiso, hanga kasjay kakabsat Kati kinapudno na kabsat, awan pa iti perfecto kanya tayo. Nubikot di, ikarkarigatan tayo kakabsat, italagamot nga, pili panakaan anay. So nga dati magbaganat kong, kitok no madanon tayo, di panakan anay, kakabsat, dapat kakabsat, agad, di parte tayo, kakabsat nga kasmay sa nga namulaan, na naikan, iti talento, nga iso di sa uy, ti Diyos, kakabsat, dapat ibiro mo. Isapong tayo. So DJ bagbagana. Iso nga DJ kakabsat iti epekto na when no pagdaksan na kakabsat. DJ immature ni ibagana to kakabsat dati patay masaksakit na kararwa. Nakakita kayo kakabsat iti literal nga masaksakit? Ang kadi nga katakakapapong awan ti ganda na yung kayo na. Saan nga makaobra? Saan nga makatrabaho? Kasjay itikwana, awan ganganas na nga maturo, awan ganganas na nga mga uray anya di igasar mo, kitipakan mo kanya na awan ganganas na. Taapay, masaksakit nga rod. Iti spiritual kat kasjay. Amen. No masaksakit iti akin unad kakabsat nga kinatao tayo, andakat ganas mo nga mangan. Kasjay no kakat no awan iti ganas mo nga mangan. Ma-maintain mo kadi,
Di kaya mo kakabsat nga madanon, maragpat tayo kadi, di panagtanggan kakabsat iti espirituan, no kasjay iti klase kakabsat, di kararwa tayo nga masaksakit. Dati ibagbaga tayo nga sickful spirit. Kit no masaksakit nga kararwa, amuyo kakabsat iti kararwa nga masaksakit, ipangkuulit ti literal na syudot iti darikrik na ang kadi yan dati handa unay nga makapagpaspasensya na tuntot kunada dahil kita yung nabayagan kakabsat nga makarikrik na iti nasakit yan sakit iti physical napudot kan ti ulo da kit mamati na puna tano at sakit iti ngipon tayo hapo hantay kaya kurela da makatagari hantay kaya ang kadi yan, talaga maaptokar di kay minsan ngipon tayo, kasla kaya tayo agsapon iti kariri kayo. Ti ibang baga, kakabsat, kasla, literal ko, sa tayo kakabsat, ipan ti spiritual, kat kachay iti na spiritual. Masaksakit, at da sakit na. Isudigay kakabsat iti, isudigay, iti mabalin kakabsat nga pagdaksan na no kakabsat saan tayo nga madanon di jay kit amuyong maaramid no kwa kanya tayo di Galatian chapter 3 verse 3 nga kuna nga jay nga nang rugi kayo iti espiritu yan iti nagtungpalan nyo isu iti linalasan. Galatian chapter 3. Nang rugi kayo iti na espirituan. Kuna na dyan. Nanengnek kayo unay aya, idinto anang rugi kayo iti espiritu, itamaan anay kayo iti lasag. Di jay no ka iti kuana, ti soma total na. Absat. No saan tayo nga madanon di dyan? Di yung spiritual na rinugyang failure ka dyan. Absat. Failure kayo takararwa tayo ita. Di yung bukot tayo nakararwa ma-failure. Absat. Agtungpal no kakunanan, kakabsat. Di dyan agtungpal matlanga linalasak. Sayang. Di rinugyan tayo. Sala tayo lang nagmula, antay magkinuntinuar, anyang harap ka na panan nga saan nga nagkaruutan. Tahan tayo magkakabsat nga minaintain. Di dyan imula tayo. Di dyan itigwa, di dyan iti danger na kakabsat. Anyapan, kakabsat iti danger na, agtalinaed nga narigat, ama kaawat, kuna na dyan, iti sao ti Diyos, windok pagayatan kakabsat iti sao ti Dios. Sarado. Narigat nga agtanggap. Dili ibagbakan at kakabsat nga narigat nga agtanggap. Saan nga di jay amen, saan nga di jay ibagbakan na to hanga di jay panang-agree tayo, naglakati ag-agree. Naglakati ag-amen. Naglakan nga ibagang right, kung kuna tayo amen, punpo na tayo. Kimiti ibagbagan at yung kakapsat di narigat nga mangtanggap, di resulta iti sao, iti apo nga awatin tayo, narigat tayo nga. Tanggapin. Kakapsat. Tati kakapsat, iti resulta iti sao, iti apo kanya tayo, hanga na imas da itong iti lasak. Nga, kit di, kakapsat, pabor da itong iti, kakapsat kararwa tayo. So nga na marigatan tayo, nga mangsuro, marigatan tayo nga mga rami, di kalooban iti Diyos, agresis tayo, kapsat nga, i-against tayo, no padasan na tayo iti apo, nga kasmay sa kakapsat nga, dumandanon ka di panagmaturize, kit iti panagmaturize, saan lang kakapsat nga dito panagpaspasa, saan lang ka di panagdimdimgan, iti wagas, iti Diyos kakabsat nga mamaturais minsan kanya tayo, dagita paspasama. Amen. One, dagiti pagpatas iti biyag tayo. Dagiti rekwerdo iti biyag tayo.
kakabsat nga nasakit, iti physical tayo. Di kayo iti ibagbaganat to. Kakabsat nga wakas iti Diyos. Nga mangpatangken, mangpamatyod kanya tayo. Kat kita nga paspasamak ko na mangtag iti adal kanya tayo. Pakasursurwan kit pakaadalan kunana eh. Yan, kakabsat. Kit no awan ta kita nga nabara. Kakabsat nga umay kanya tayo. So nga hantay at sitsida awno at tadi iti bumarbara ngay palubos iti apo kanya tayo. Taday kakabsat iti paraan kinwagas iti apo tapno matang kunangkan. Among ibaga nga napigsa ka, kakabsat, ang bagbag ka. Among ibaga, kakabsat nga napartak ka, kat awabot iti katingking namat mo. At nakalumbang kakabsat. At nagigay katangatang tayo. Tapno makita tayo, kakabsat, hindi pigsa. Yan, nga adakan niya tayo. So nga dijay kakabsat iti pagdaksan lano, hantay nga mamit, wano madanon kakabsat dijay. Iti bukod tayo, ibagbaga. Ipuero tayo palang diti sa balik. Is personal tayo nga kararwa kakabsat iti peggad na. No saan tayo nga madanon dito. Dito iti kakabsat pagdaksan na nuwa. Ket habang kakabsat amok nga habang nga agdingdingad tayo, kauray siya, mismo nga kimbagi. Habang kakabsat nga habang kakabsat niya ipalpalawag ko digitoy. Kakabsat, iti bakit ito una nga ako mamensak yan eh. Yan, kakabsat. Nga no, may sana kakabsat nga saan nga madanon ditoy, ditoy iti pagtingnaga. Ditoy iti mabalin nga mapasama, kuno epekto na didibokot ko nga kararwa. Ket abok magkakabsat nga uray, iti tunggal may sa kanya tayo. Kasjay iti mabalin, nga mapasama kakabsat. Narigat tayo nga maawatan kit no saan tayo nga maawatan iti may sa nga banan, alangan nga arami do. Amen. Arami alangan nga tanggapin tayo no saan tayo nga maawatan, hamong nga rin maawatan eh. Malabo nga rin eh. Hanga katanggap-tanggap, kakabsat kanya tayo no hantay nga maawatan. Kakabsat. So nga tapno maawatan tayo dagita. Kakabsat, nga ipalubos iti Diyos, kakas iti plastar tayo katta, no maawatan tayo, kakabsat, amok nga mangtid iti leksyon king adal kanya tayo, tapno lalo pa nga ipursigida tayo, kakabsat, iti panamati tayo. Sumurod nga adda, digitong kastoy, kakabsat, nga paspasama. Igiduduma nga kakabsat tayo, ako, mailim na ko, nga mapandiyakapilya, dali kini mang manlid na mailim na ko. Kung anong katang ka, daiti ko, tayo lusip tayo. Dadi-gadikas dyan. Yan. Tatata open. Kapsak na ikantay ulit ikundaway. Noon yan, hindi yung mag-ibang baga, isumatiawan. Isunganod kakapsat eh. Nature sa kakapsat na talaga iti tao. Kung kailan bukas, hindi papasok. At kung kailan nakasara, saka saka papasok. Yang tangay at dapay kakabsat gundaway. Yan, hangkong ako kapsat ito. Hangkong nga dati kasla pangbut-butin. Yung talaga nakabut-butin yung kakabsat dati plastar tayo. Nakalilinis iti aramidin. Iti paraan kakabsat iti jablo. Nga saan tayo nga madmadlaw. Kutpudno nga talaga. Yan. When makuna nga Kristiyano tayo, nang di kinapudno na, dati kapaot, kakabsat, nga saan tayo nga panagtitipon, o rin o kaskasano, at dan nag-discretion na, kakabsat, nagbabaan natin na spiritual tayo. Agree tayo? Una ta nababad tayo, kakabsat, iti saan nga na spiritual nga banag. Anya nakababadan tayo. Dahil ito kasapulag di laman. Amen. Jadi kasapulan iti laman, iso tayo nakababadan tayo eh. So nga, imbes ko makakabsat, nga DJ kakabsat nga medyo panagsardel, kuma, ijay kumamot iti bundaway king kensa, kakabsat, nga talaga kumamot kakabsat, i-review tayo. So, kimatin tayo, kakabsat, tigijay, na isursuro kanya tayo, kakabsat, tadijay nga kempo, kin panawin kakabsat, amoyo kakabsat ni Satanas, nakadado, ba't iti pakita na.
kakabsat ako distrakan na. Kakabsat din yung wagas tayo nga magpapigsa kadi kararwa tayo pati aramatin na tigigay nakatado nga pakakumikuman. Ang kadi. Tal-tal na katubra. Uri iba ka maayan, yaman ang kalalpas ko ubra kang tanto na yun. Yan, iso nga di kaya nakaprograma, yung di panunot mo nga, basahin ko din yung Bible ko, at ag-review na ito. Ay, nakakita ka kapsa, tila mo na, maglamong ka man ay. Nakita ka din yung masetas mo nga nailaray, ka man sibugan ay. Ada ka din. O, kasya, iti ko. Kasikap na. Kakapsat, makiginuro. Makiimnagan. Kasjay, kakapsat, iti kalinis na nga mag-misyon kanya tayo. Tapno, dadaulan na dati kararwan. Kararwa tayo. Kakapsat, kit dapat mo tayo kasano, kasikap na dapat nasiksikap tayo na. No, trip na iso na dapat kakapsat, akit, artapan tayo, kakapsat, di nga kinasikap na. Dapat mag-agsikap tayo, kakapsat, iti paraan tayo, no kasano tayo nga. I-maintain Hindi kapsat spiritual tayo. Baka magrugi tayo na spiritual, nga magtignap tayo iti makalaman. Nakapama. Nakabutbuteng. Kapsat. Sumaruno. Kakapsat. Diyan. Panagpalinaer ko na ito yung panangayon, iti kayak, iti lasag. No saan tayo nga madanon, di kayo itikwana. Danger na. Di kayo panagpalinaer tayo, di kayo panagtutuloy tayo, na ayunan tayo latan. Awang man tayo kapigsa-pigsam, tapay, immature. Amen. Yan. Awan iti kapigsa-pigsa kakapsat nga mang-resist, mang-laban kin mang-gubat. Gayta kakapsat kalaban iti kararwa tayo nga mismo at da ito'y bagi tayo. Nga si tayo mismo di jay awan ti kagaway-gaway tayo. Kakapsat ata, di jay ipadpadaron ni Kristo nga dapat nga rukod gay sibiliti armas tayo. Ayan kakapsat. Hantay magkamadanon-danon, bagkos kakapsat, into medyo makauli tayo, umatras tayo. Amen. Yan. Into no, at dadawadin tayo iti apo, umuli tayo. Humato ni spiritual tayo. Ay, apo. Yan. Yan, kapsa into no nadawat tayo, ay, ita ka pa lang. Oh. Yan. Nga ngumato. Ngumato, tunuman, bumaba. Mukas jay, kakapsat DBP. Iti tao, high blood, ano pa low blood, kabutbutin niya. Golpe nga ngumato, yan, tulungan, golpe nga bumaba. Mas delikado kan tikas jay kanu Napipiya ka nung i-maintain mo ba si titi medyo na nga to, no, i-maintain mo din yan nababagin mo dati, kasta kapsat, gumato, bumaba, ay kita laga. Kapsat, peligro, kapsat, iti physical, peligro, iti biyat. Lalo, iti spiritual. Kapsat, iti spiritual. Kapsat. Panagtali na ito yung panangayon. Noon niya di ikis na, noon niya di kayak na. Kakapsat. So ito yung masurot. Amo yung kapsat na experience ni Apostol Pablo dito. Yan di Romans chapter 8, verse 19. Di madik na aramidin ko na. Isulti maaramid ko. Isulti maaramid ko na experience na kapsat. Ngayon, na-maintain ka di, maintainer ka di, ni Apostol Pablo di ngarik na ha. No, di kakapsat, no man pa na experience na, di panagubing iti na spiritual na, ngayon pinanawan na, di inuubing ko na. Pinanawan na, di inuubing. Idi di manon, iti nataangan. So nga di ko na, di kaya't nga ramidin ko na, iti so di maramid ko, ko na jay, gapo kakapsat ka di kinaubing ng handa nga, intortuloy di yan. Kahit no anya din, kaya kung aramid din, isang tahan ko nga maramid. At iti pagsasao, kakapsat, gusto kong bumait. Pero, hindi mo magawa. Kaya mo nga talaga. Nga madanon, matangkunan, maturity in the spirit, yung apay saan mo nga maaramid.
Anya makagapo sa lilim. Kakabsat. Si tayo, kakabsat. Ket sante kamabalik ka tudo, kakabsat ti kinapudno na, amuyo kabsat iti sa uti Dios, kakabsat patchikon, kakabsat nga dito nga kapakot tayo, nga namati iti Apo, kakabsat amok nga naawatan tayo, kakabsat iti sa uti Dios, nun anya di dapat nga arami din tayo. Imposible na hantay nga naawatan nga kakabsat ti instruction iti Dios. Di dyan kakabsat iti danger na. Sumaruno kakabsat panagtalinaed kuna na toy nga pilyen kuna na nga surutin iti instruction iti Dios. Surutin tayo, pilyen tayo kuna na toy kakabsat agtalinaed nga pilyen tayo iti surutin tayo nga instruction iti Dios. No may kontra, no nasakit iti lasag, saan tayo nasurutin? Saan tayo nasurutin? Immature. Ang arog na tayo nga, kakabsat. So nga di kiti mabalin kakabsat nga maaramig. So di kiti mabalin kakabsat nga mapasamak. Di jay panang surut tayo kakabsat. Kuno pilyen tayo, di jay panang surut tayo kakabsat iti Apo. Kung may sakripisyo, kakabsat iti laman tayo, saan tayo nga surutin? Sumaruno, panagtalinaed kuna na to'y nga mapagbalbaligyan iti lasag iti kararwa. Di jay iti may nga danger na. Panagtalinaed, na awan ti kagaway-gaway, awan ti kapiksa-piksa tayo kararwam. Nung ditikan ka na yung nga tagabun na ka. Dahil talaman, tagabun na. Kakabsat, kakaasi, bugbog sarado iti kararwa. Kakabsat, kagay itong laman. Isungarod nga kuna na Apostol Pablo in the 1 Corinthians chapter 9 verse 27, gubat kuna na dyan. Gubatat, labanan. Ano saan na kami kakabsat nga labanan? Saan na nga gubatin? Kakabsat, patayin. Iti laman. Dito kararwa tayo. Galatians chapter 5 verse 17. Kakabsat. Iti kagubgubat iti kararwa tayo. Yung di 1 Peter chapter 1 verse 11, isu iti manggubat. Iti kararwa tayo. Dahil talaman, isu ti kagubgubat na. 1 Peter chapter 1 verse 11. Gubatin na. Ha? 2:11. 1 Peter 2:11. Yan. 1 Peter 2:11. Isu ti umang gubat kakabsat iti kararwa tayo. Romans chapter 8 verse 13, imbaga na dyan. Basahin nyo, kapsati dyan. Nganong una na dyan, agbyag kayo, itilasa, matay kayo. Digitay iti-text na, kakabsat di dyan, no, saan tayo kakabsat, no, kan kanayon nga dahito'y laman tayo, kat mapagbalbaligyan na dahito'y kararwa tayo. Di makagapo, di dyan nga rot. Saan tayo nga madanon-danon, di kay rukod. Una na dyan kabsat nga, ipadpadanon iti Apo kanya tayo. Tapno agbalin nga man anay tayo. Di man anay nga ibagana mature. Di iti ibagana. Maturity. Kakabsat, aging gana nga saan tayo nga man anay. Di iti agbalin no nga pigkad na. Di iti no nga ti epekto na, kadi iti personal tayo, nga kararwa tayo. Kabsat, di iti no nga iti guana. Ken awan kabailam kuna na toy, awan piksam nga manglikot, mangpanaw kuna na sa dating lumang buhay. Awan ti kapersa-persanta kay naganus nga Kristiyano, na ubing nga Kristiyano. Ket amo tayo iti ubing walang kagaway-gaway iti ubing, no literal. Uray pa'y muna. Kakabsat, no dumtan muna ng kakabsat, tigit yung unos. Dumteng iti bagyo, nubasit ka muna kita. Yan. Awan ti kapiksa-piksa, tatana kaganus, tapay saan pa nga natainan. Yan. Iti spiritual kakabsat kit kas dyan. Saan kakabsat nga, no saan pa nga matainan, kakabsat kadigigay nakin kin kapanutan tayo,
kapsan mataangan, nagiging puso tayo, nakakalisto tayo nga makaraw. Digit ibagbaga nakakapsat. Yan. Awan di kabaulan, awan itipigsa tayo nga manglikot. Kadigay lumang buhay, nagrigat kakapsat nga ikatundeta, tayo sumamin, itinakayruaman tayo. O, lilipat ka dun sa bagong buhay, estilo iti panagbiag na saan mo nga nakasanayan. Kadagitoy lang nga naamuam, dahil tabaro nga estilo nga panagbiag, kat susurwamin si Ida, pa 100% mo, ay haan, narigat kakapsat. Gat magunod mo lang data, basta madanon mo, di gay, kunana, mataanan. Maaramit mo, hamo man magulpe, yan kakapsat, yan, at din talaga nga panggapon ka talaga, ganono, kin at dapat din pagilasinan, kin kamot laing, kakapsat nga, kin bakit, no, kakapsat mature tayo. At pagilasinan, kahit pa maano kakapsat, at pagnaan na, din spiritual nga panagbiag mo, at pagbalbaliwa. Siguro kakabsat na lawa. Kure no kas kasano kakabsat kit adda digiti na likudamo. Nga kagurguran kakabsat na subliana. Kas pangarigan man na itiklib kanyang kagurguran, talaga nga ikarkarigatan nga hapong aarani ganan. Di jay kakabsat, di initial na talaga ka dandanunin tayo, di jay talaga nga matainan. Ngeno, hantay nga madanong kakabsat, narigat tayo nga mapanawan. Tandaanan tayo. Hangga siya kakapsat iti mangibagbaga, Biblia iti mangibaga, iti apo iti mangibagbaga, marigatan tayo nakaligudan, marigatan tayo mapanawan, aglalo kakapsat na lumang buhay, wano dating buhay, talaga nga napadasan tayo kakapsat nga free tayo eh. Amen? Walang bawal-bawal eh. Awan ni disiplina tayo eh. Awan tinnog ngaran ita eh. Kakapsat kat data iti nakairuaman tayo. Amen? Kita kakapsat ta adda tayo iti new life in Christ. Talaga kakapsat. Talaga lockdown, iti physical, lockdown pa kakapsat iti kararwa. Iti mapadasan tayo. Dijay iti mabaling kakapsat nga mapasama kakapsat kanya tayo. Ken kunana toy iti may sabay ko na ng apegad na, wino epekto na itibukog tayo nga kararuan, so di dyan panagbaliw-baliw. Yan. O kaya, pabago-bago. Ano dahil panagbaliw-baliw, wino pabago-bago. Minsan, kakabsat, nakabarbara tayo. Daligay niya kasi nga rin na eh. Talaga kabsat nga, bumarbara iti na espiritual. Ngayon, ito no dumteng may kakabsat, yan, agko pa siya yung kinabara na kabsat sungani yung tinabara kalalamisan ti kalalamisan di ba yung Revelation ti bagana di dyan? Revelation chapter 2 Revelation chapter 3 2-3 di Revelation bumara ko na dyan tunukan lumamis awan din yung fix, awan din yung nakafix. Kapasat nataktakderan na. Dito yung ibagan na kapasat nga bumara. Ito no Kristiyano na espiritual, iti katwa na espiritual may mga ganon. Yan. Naputot nga na espiritual. Ngayon ito no iti kapulamo nakit na yung lubungan. Ada ka di pa iti na espiritual? Balik na naman sa dating gawin. Subli tayo manin, hindi na ilubungan nga panagyan. Hindi iti makagapo, tabay, immature. Kamsa, di makagapo, hamo pa, hanggang na tayo nga eh. So, di ipagana iti 14, iti Ephesians 4:14 nga, alisto nga maal alilaw, alisto nga mayala Allah. Tabay, naubing na namati, naubing na ganus na Kristiyano, bagito nga Kristiyano, bagito nga namati, kakabsat. So nga, alisto ko na, kakabsat nga mayala-ala. So nga, alisto nga agbaliw-baliw. DJ, iti danger na. Kakabsat. Napadas yung kading kakabsat dati magbaga. Tanapadas ko dito. Yan.
No ti pakikadwaan tayo na espirituan tayo. Ito no na ilubungan iti pakikadwaan na ilubungan manin. Oh. Saan nga dakas ta saan tayo nga maliklikan kakabsat data? Pakipulapul tayo. Ngayon dapat kakabsat. Tapno mailasin da tayo nga adalan dapat kakabsat ket. Yan. No adda tayo iti lubong dapat kakabsat saan tayo nga umayon iti lubong. Saan tayo nga agriyan. Antay nga umayos ti ayos ti lubong. Tapno mailasin da tayo nga adalan kunanay. Mailasin da tayo nga Kristiyano. Kakabsat. Ket adda pagdaksan na kakabsat no umayon tayo madamdama masalapot tayo. Kakabsat. Dati tuktok ko yun tayo namin iti kukuhan tayo adalin tayo kakabsat reaksyon da ito iti kararwa. Unong epekto iti kararwa kakabsat no saan tayo nga madanon da ito. Mataangan iti na espirituan. Timauti kakabsat. Di jay sumanot wenno sumarte no maisakripisyon iti physical, wenno maisakripisyon, kuna nakakabsat, dagiti material nga mana. Matthew chapter 19, 16 to 23 tayan na data. Into no, kakabsat, mapermiso, wenno may sakripisyon, iti physical, may sakripisyon, kuna nakakabsat, iti material nga banag, kuna na dyan, awa, linikudan na ni Kristo. Yan. When po nung inaramid mo dito, manipot iti kaubing mo, iti 10 commandments, kunana dyan. Ngim at dapay kurang mo, tapno maan-anay ka, kunana Tapno maan-anay ka, at dapay kurang mo. Di dyan an-anay. At dapay kurang. Hanapay namit nga, sa di dyan panakaan, anay, at dapay kurang. Anya di dyan, isakripisyon di dyan kayamanan. Di dyan timbaganat tayo. Isakripisyon, kunana dyan. Ngayon man niya kakabsat, iti reaksyon na, anya response na. Linikudan na ni Kristo. Kapsat minadina. Kapsat. Dijay iti reaksyon dijay kurang pay hanapay na dano di panagtanggan iti pamati na. Kay lalaam saan mo nga makaya nga maawan king ka. Kapsat. Dijay iti dijay iti reaksyon na. Jadi iti danger na kakabsat. Saan tayo kaya nga ibatangon ng likudan. Kaya kung salitain, nga totally kakabsat nga panawan, kakabsat tiyan, ngit mo talaga kakabsat iti kararwag at kasapulan na di nga aldaw, kaya nga likudan, kiti sakripisyo. Di gan. Kindumteng to iti panawan. Kakabsat ito no di great trip, di marka, maaramit yung kakabsat dahil, ito talaga kakabsat nga totally kakabsat nga ibatam, tigayay kakabsat, banbana ka na patag, iti pisikal, nga awan mo iti patag na iti kararwatay kadagita. Dumting ko diya nga literal nga talaga kakabsat. Yan. Ikatinda, kanya tayo, kakabsat. Kahit maaramit, kakabsat kin mapasamak di dyan, mabalinan, kakabsat kadigay, mataunan. Katan, kangkay kakabsat iti pagbasaran. Dagiti natay iti COVID. Kasla nakita kakabsat, doon niya di kaya addaan ni sugat tinatay niya. May, panunutin nyo. Noan niya di kaya kasla makabalin, kakabsat, iya addaan, kasla isugat iti umuna, tatan iti sa lunsod. Hindi na kayo kakabsat na gito, addaan na itubok na. Riri da kanu ko yan, ni nasukatan kanu nag iluk-lukot da, kakabsat. Anda kanu kay sinukatan, nag iluk-lukot at intabod na kalat na kakasgayan. Kaya't na nga saritain, kakabsat, digigyan nga na isagana, kakabsat nga pampisikal, pagdating sa kamatayan, kakabsat, may isa, kakabsat awan iti na itubot mo. Kasjay kakabsat, digyan. No kastoy nga klase iti kararwa. Yan. Kastoy iti klase iti kararwa. Adda nga ta epekto naman iti sabali nga kararwa. No kastoy kakabsat ti jay wa ka-danger. Kababalin dahil nga kararwa tahaan nga nadano di panagtangkod na. Adda nga ta epekto naman iti sabali nga kararwa. Kakabsat, adda nga ta epekto na. Adda nga ta reaksyon na nga madi iti sabali nga kararwa. No kastoy iti kararwa tayo. Nga hantay na danon iti spiritual maturity,
Adda nga epekto na iti sabali nga kararwa. Adda. Kapsat, epekto na iti sabali nga kararwa. Anyan mo pa kakapsat iti agbalin nga epekto na iti sabali nga kararwa. Kuna na to'y, kakapsat, saan nga panagbalin nga silaw, ken panagbalin nga asin. Kuna na, iti sabali nga kararwa. Tabay. Hantay nga na dahanon eh. So, di yung epekto na ka. Saan tayo nga mabaling kapsat nga good example. Bad example. Matthew chapter 5, 16, 17. Hindi ka manidiyan. Sa kayo iti asing ken silaw, una na dyan, dahil yung alubo. So nga, di yung epekto na kakapsat. Epekto iti bukod nga kararwa, ken epekto iti sabali nga kararwa. Saan tayo nga mabaling nga pagsarbingan, saan tayo nga mabaling nga pagwadan, iti lubong, antay nga papagbaling nga pagsilawan, iti kattao, saan tayo nga mabaling nga asin, iti lubong, kakabsat, saan nga mabaling nga silaw ken asin, iti sabali nga kararwa, kakabsat. So nga uray no kasano kakabsat iti laing tayo nga mangipalawa, mangishare kakabsat iti sao iti apo kanyana. Kakabsat. Iti panang-share kakabsat iti sao iti apo hindi nasusukat doon sa panagmature eh. Hanga iti pagsukatan eh. Yan. Numan pa yung kasapulan kakabsat nga may sa dijay. Ngayon saan nga dijay kakabsat adda makaambong nga mangipalawag kakabsat iti sao iti apo ngayon saan nga idaldalan ti Espiritu Santo. Kit iti nagyan no pa iti sao iti apo kadijay nga tao pro physical saan ket nga para pangkararwa. Dijay no ka iti kwa na resulta na kakabsat. Isu nga ito'y kakabsat dito'y agbalin nga epekto ko na iti sabali nga kararwa saan tayo agbalin ko na nga nasaya at nga pagwadan nga silaw in asin iti sabali nga kararwa kakabsat nga uray no kasano iti laing tayo nga mangilembeng kadayta kakabsat nga kababalin hantay nga rutang mature de hamo may lembeng dayta kakabsat hamo may ibagang mature na natangkunan na hamo may lembeng dayta kakabsat rumwar kadayta kababalin tayo no saan tayo nga mature no ubing tayo no anya di rumwar ibiyag tayo isu di kakabsat dijay klase iti spiritual tayo dijay no malasin tayo maripar tayo kakabsat iso nga saan mo nga may lembeng di panagbalin tayo nga silaw king asin saan mo nga ma-maintain nga talaga nga asin nga talaga saan mo nga ma-maintain nga silaw nga talaga tabay kamo na danon niya panagmatyok iso nga maikatog ganas na kakabsat di nga tao maikatog ganas na kadidi nga kararwa iso nga di pagpakitam siguro kakabsat nga silaw king asin siguro pang good for manulain nga aldaw bulan ngayon di tawen diri nga tawen kakabsat saan mo nga ma-maintain ngayon saan mo nga naabot na talaga kakabsat bigay kwalifikasyon iti talaga nga agbalin nga silaw king asin isu di panagmatyok sayang mo't laing bigyan kararwa. So di niya iti pegkad na. So di niya iti danger na. Kakabsat. Una na nga di Matthew chapter 10, awan tilimod. Adi mai mutaktak 26 iti Matthew chapter 10. Awan ko na na iti libod nga saan to nga may panayak. Awan iti nailimbang ko na na nga saan to nga maibutak-tak. Data kakabsat iti ibagbagan at ta. Yan. So nga, kaya mga ilumbang, kabsat, ang saan mo nga ma-maintain? Kabsat. Di palagbalin tayo nga silaw ken asin. Sumaro na kabsat, agbalin mo na to'y nga katitisuran. Agbalin nga pakay kulbuan, wano pakay itigkulan, iti iglesia. Di jay iti ipagan. Agbalin nga pakay kulbuan, iti iglesia. Unang ti iglesia. Unang ti iglesia, ken pakay kulbuan, iti ruwar, iti iglesia. Yan. Iti sabali nga kararwa. No saan tayo nga madanon ni yan, kakabsat, prokot ga ibagbaga ni Kristo, tapno maan-anay tayo. Di kayo iti epekto na, kakabsat, iti sabali nga kararwa, maikat di kayo ganas na.
Mukha. No saan tayo nga ag-mature. Ti mapano ka hindi ka panunugan. Christian tayo nga nabayagan. Yan, iti kababalin na. Kasla ubing. Yan. Amo tayo kakapsa di ubing. Noan niya kakapsa tayo pakipulpulapulan na. Kakapsa. Tayo tilawlaw na. Kakapsa. Yan, iso ta aramidin na. So tituladin na. Kaya kita ubing. Nakalalis to da kakapsa nga sakar. Nakalalis to da kapsat makasursuro no anya datamang dakin makita ta so tuladon da. Yan. Kit iti may sa kakapsat nga pakabannugan iti tao di pakalintag. Kit tinakalaklaka kakati saan nga pakabannugan di kakapsat panagaramid iti dates. O di iti pagdaksanan no saan tayo kakapsat nga mamaturize. Di iti pagdaksanan no saan tayo nga madanon di jay. Kapsat. Agbalin tayo kung na nakapakaitip kulan iti unad ti iglesia kat adda dayta kakabsa. Isu nga saan tayo nga mas daaw kakabsat nga ti ayang ti katitisuran kunana saan nga war adda jay unad kat palomos kakabsat iti apo dayta. Sigon iti Galatians chapter 2 ti jay 3 nga kunana adda ti kiti naiseret kunana iti unad iti iglesia tapno agtisod da. Tatanda ito, kakabsat nga na, isa po na nga saan nga natnadlaw, kakabsat, ay hantay kaya kakabsat nga amo data, iti makadlaw lang itakit Diyos, kit makilala tayo tulang data, babaeng kakabsat, dagiti paspasama. Isungantay nga babaling nga siraan kakabsat iti iglesia, no tamapan. Hantay nga makita iti pangkabda, hantay mabasa iti puso da, hantay mabasa iti kapanunutan da, kakabsat. Yan, iti pakabigbigan tayo lang, ita kakabsat, bigay ito, rumor nga kababalinda. Kat Diyos to, kakabsat, iti mangikat katagita. So, dahil ito, kakabsat, iti kwa na to. Agbalin mo na nga pakay kulbuan, iti unag ti iglesia. Yan, ito iglesia nga ibaga na kakabsat, ito namati, iti apo, bagi iti apo, iti kamkamang, iti bagbaga na ito nga iglesia, nga may kulbo, kakabsat. Ken unana unang di iglesia kin ruar kakabsat. Anya di ruar, digiti nang Kristiyan. Yan, giti sanpay nga namati. Nga makita da kakabsat di nga kababalin din ugali tayo nga saan nga reflect iti biyak tayo kaditi ibagbaga tayo nga na espiriton maikat ganas da. Yan. Anya Kristiyano dita? Uy, kaya apay kung nakasala Kristiyano. Hindi iti kwa na digyan. Yan nga kapsa. Kung naman mo Kristiyano, iti lifestyle na kaya hamay nga Kristiyano. Yan. Iti kababalin na, hamay nga Kristiyano, kababalin mo tilumo. So may katiganas na. So di dyan ko nga apekto, iti sabali nga kararwa, no saan tayo nga madanon, ti panag. Matur. Anya pa yun, kakabsat. Ti verse na kakabsat di dyan, 1 John chapter 1 Diyan bali nga katitisuran kabsat 1 John chapter 1 verse 7. Dito ibagbaga na ito'y kabsat nga katitisuran yan. Di 1 John chapter 1 verse 7 no adda ka itilawag. Dapat adda ka itilawag. Ngayon no adda ka itisikmet. Anya ti rumwar nasiklet no nasiklet no nakapsat so masaan mo nga makita iti na imbag di aday iti nasiklet adda na kay pagkatatay kaditi Bible reading tayo niya kaditi datis na mula ko na hanggang nga makakita iti nasaya at nga bunga na kunana so nga no adda ka iti lawag dapat lawag ngayon no adda ka ti siklet anya makita nasiklet di kapsat iti imbaga na to kapsat so sumaro no kapsat din epekto na iti sabali nga kararwa agbalin nga lakpet kunana iti pan nakaisalakan kapsat kadagiti kararwa Luke 17 verse 1 aging gana tito aglalo kakapsat kadagiti na ubing ti na espirituan na yan aglalo kadagiti babbaro digiti ubing pa iti na espirituan isu ti alistuda nga matisod Luke kapsat 17 verse 1 to 2. Yan din ko na nagtuloy, kapsat, Lucas 17.
Agbalin po na nakakabsat nga lapid kanya da iti pan nakaisalakan da. 17, 1 and 2. Ket kinunana kadagiti adalan na, saan nga mabalin, nugiket umay dagiti pakaitipkulan. Ngem asipay dayta pakaigapkuan ti iyaida. Pakaitipkulan ti bagbaganat ta. Nasaysayat kumakin kuan na, no maibatuon titinged na, timay sa abato agilingan, kunana ket maitapwat iti baybay, ngem tin mangitugod ti maysa kadagitoy babasit nga ubing. Ito ibagbagan at ikabsat, ubing iti na espirituan. Yan. DJ iti mabaling lupa nga epekto na wano danger na no sa antay nga mamit madanon DJ panag mature kakabsat. DJ iti epekto na no kayo iti sabali nga karaduan. Agbaling ko na nangalapot. Gapo kakabsat kadigijay, kakabsat ugalikin kababaling tayo. DJ lifestyle tayo. Kakabsat. DJ kakabsat iti ikwadan kwa. Mabaling nga makaitipkul tayo. Kahit nasaysayaat tunana ang kadi. Oh. DJ kakabsat iti pagdaksan na. Nasaysayaat tunana nga may kan iti bato iti tinggad na kat may takwa tunana di ka adalman. Anya nga kadakes na kakabsat. No saan tayo nga madanon di pagresultaan na. Kung may iba nga dakes tayo nung di mabalin nga pagtingnagan na kakabsat mo ba? Makaitipkul tayo, makatisod tayo kuna nakang runaan na kuna na digigin na upingpay kuna na kakabsat di kita ibabaruda pay kakabsat di talaga nga aksap-sapul da kakabsat iti yan aksap-sapul da iti bang argot may tikul mo. Di kaya iti imbaga natin kakabsat. Di makagapukin rason ko na nga means han nga na matangkenan di pa nagpamati tayo. Di kaya kakabsat iti agbalik nga peggad na iti sabali nga kararwa. Ken iti maudi, uno may kadwa, saan mo nga maayak iti sabali nga kararwa? O di kaya iti kwa na kakabsat, danger na. Saan mo nga maayak iti sabali nga kararwa ngamin, uray katabukod mo kararwa, saan mo nga maayak? Tama nga naman. Yan. Kasano nga maayat mo, dahil ta kararwa nga sa bali, kaya mismo ta kararwa. Hamo pa yung maayat. Hamo pa yung maayat kakabsat, katabukod mo ang kararwa. Saan mo nga maannadan, dahil ta sa bali nga kararwa, kakabsat. Di lalo kakabsat nga, saan mo nga maannadan, kakabsat, dahil ta sa bali nga kararwa, tauray nga mismo ta kararwa, saan mo nga annadan. DJ iti pegkat na. DJ iti danger na. Hindi ka nakapag-iingat ng ibang kaluluwa dahil kahit yung mismo na inyong kaluluwa ay hindi mo iniingatan. DJ kakabsat iti danger na. Kin ti may sabay nga pagdaksan na nga apekto na kunanang iti sabali nga kararwa maparok ti sao ti Dios ana imula kadagiti usuda. Awan ti credible na iti sao ti Dios kakabsat nga naamuan da. Dagay sao iti Dios nga naimula kadagiti usuda aglalo kakabsat no bagito iti na espirituan ubingpay kakabsat deta nga na espirituan totally kakabsat nga maikaten iti ganas da gapo kakabsat kadigay, epekto iti saan tayo nga panakadanon iti sao iti ako. Uray kaya tayo nga isip, uray kaya nga ipalawak kakabsat data ti agduduma nga paraan ngayon maikatlat taganas na ngamin mismo nga si katinagkapuan iti sao ti Diyos saan mo't nga makita iti biyag mo kakabsat awan serbina maparot kunan iti sao ti Diyos kakabsat epekto kuna na kabsat sumaruno kabsat DJ epekto na tumunat tay iti bukod nga kararwa epekto iti sabali nga kararwa ken epekto kakabsat iti panagserbi tayo iti ako. Anya DJ epekto na, anya DJ danger na. No saan nga madanon nga kabsat din. Anya DJ kakabsat danger na. Yan
Panag kuna na ito'y kakabsat, panag serbi iti Apo. Pangruar nga kinasanto, wenno kinadalos laeng kakabsat. Iti maaramid tayo pa. DJ iti agbalin nga epekto na no may panggupon iti panagserbi iti Apo. Agserbi tayo iti Apo, ngayon kakabsat, pangruar laeng nga kinasanto. Uno pangruar laeng kakabsat nga kinadalos. Iti maaramid tayo pa. Matthew 7:21. Kakabsat dita. Aging gana iti 23. Kitain nyo dyan. Nyatimbangan na yung Bible reading at that time. Kung na dyan, itinagan mo, nagpaksyat kami, kadagiti sa iyo. Itinagan mo, nagpalaing kami, kadagiti masakit. Physical na kasapulan, iso tinaagda. Physical na kinadalos, iso di panakalay, iso tinaagda. Ngayon di yakin unag na kinatao, iso ti awan. Kakabsat. Di di nukwa kakabsat, failure mo ba? Kadijay kakabsat, panagserbi, uno paglilin ko tayo iti Apo, dati umuna kakabsat nga panagserbi tayo nuka, iti wagas tayo nagserbi, iti umuna kakabsat nga palintigan tayo, kakabsat patalusin tayo, papintasin tayo, war, kahit nakatado kasta ng grupo. O nakatado. Makita mo iti war kakabsat, nakadaldalos nga talaga. Nakasansanto nga talaga, oray lang lomot. Nakatado ti kasta. Kasla na kalilintan, kasla karnero, kuna na tadi na eh. Bible reading time, agandad kayo, kuna na. Pakasla dala karnero. Apa ibaga nga kasla karnero? Ruwar lang, tinatarimaan. Kapsat, akin ruwar ng kinatao, tinapabaro. Pero, di akin unag, di sudi niya karawat, di dapat matarimaan. Iso ti awan, iso ti imbaga, iti Apo kadagijay, kakabsat, na nagmisyon. Yan, nagtarabaho iti Apo, nagserbi iti Apo, iti ibagata nga nagparwar kami, una na dyan, ilusar mo tinagan mo, nagpalain kami, ilusar mo tinagan mo, pumanaw kayo, saan kayo ngamam mo. DJ kakabsat, no pa iti, yan, danger na, iti pa nagserbi, nga kakabsat nga, saan tayo nga madanon, dito'y nataingan. Kat saan tayo mo, nga mabalin, nga ibaga nga, hanak pala nga ron serserbi iti Apo. Kuna ta hanak mo pa'y nataangan. Ay hanak asyay mo ta. Kakabsat, ti makuna nga pa nagserbi, halang kapsat ka natin rumuar ka, mapan agsursur-sur, haan. No, dito umuna nga pa nagserbi, takararumang. Amen. Di kita kapalay mo kadaraan tayo Kakabsat, di makuna nga pa nagserbi. Kati pa nagserbi, hanga di kalain tayo kapsat agpalapalawag. Hanga di yan. No, di iti pa nagserbi kakabsat ita. Di pa nagserbi, di lain tayo kapsat nga mga rabit, kinmang tungpal, kakabsat, di bilin iti Diyos, instruction iti Diyos. Di ibagan. Nga pa nagserbi. Kakabsat dito. Iso nga, di agbalin no nga epekto na, kakabsat nga kasmaysa, kaserban. When no lingko, doon serserbi iti Apo, kakabsat no ka, di umun-una nga madalusan, di ruwar. Yan, ket samantala kuna na 2 Corinthians chapter 1 verse 7, ruwar king uneg, no man pa'y kasapulan iti ruwar, ngam iti kang runaan na, kakabsat uneg kuman. Amen. Hindi na pasama, kaslapan yun. Dalos na dalos iti ruwar, dalos na dalos, iti Matthew chapter 23 verse 23. Yan, dalos na dalos, papintas na papintas, iti ruwar. Samantala do di uneg, kitaem. Di nyo kakabsat iti danger na. Iti pa nagserbi tayo nung kakabsat. Iti Apo kakabsat. Yan. Di iti epekto na nung kakabsat na uray nung adal tayo nga adal kakabsat. Ni ka ano man saan tayo nga madanon di kay kunana dyan kakabsat nga yung 2 Timothy chapter 3 verse 5 nga adalangada nga kinasanto kunana dyan ngayon libakinda kunana dyan iti panakaamo iti pudno. Oray adal ta nga adal. Kakabsat. Oray suro ta nga suro, dinyag ta nga dinyag, fellowship ka nga fellowship. Kakabsat. No saan tayo nga madanon di jay. Baka kastoy kakabsat iti pagtingnagan na.
Nya, nalainda nga nang isuro, nalainda nga nang iyadal ko na eh. Oh. Ngayon ni kaano man sa andangan at tuntunan di talaga na trot, puno kinapudno, tabay. Kaya ibaga nga ni Kristo nga danon ang narukot, hamon na danon. Oh. Tapos kakabsat, sila di yan ko nag-ipagpabasol tayo. Sila isursungo tayo. Haan, kakabsat. Yan. Si tayo, iti makagapo. Kakabsat. Tas sa antay kakabsat nga na danon. Kaya ipagkati ako, dapat ma-graduate ka eh. Kuna iti ako eh. Kaya hantay magkaya ka danunin di dyan. Agredwar tayo ka di dyan talaga nga panakanak na ito ng Kristo. Hantay magkaya. Tapos, tila itagot nga mga ibaga, born again na. Mature na. Hantay magkaroon ka kaya di ibaga, immature na. Agok ubingan na. Hantay magkaroon ka kaya. Amen. O, sino tayo agmaya? Di awan tayo tayo, di iba na. Kakabsat. Ngayon di kinapudno na, napapanag na ka, kakabsat nga. At daw pala kakabsat iti immature. Luman pa'y at turong tayo iti maturity. Kakabsat. Amo ka kasjay tayo. Magtiti. Ngayon di dyan kakabsat, at bulos, yung spiritual tayo, ay matik kaya. Ano tayo? Di dyan kakabsat iti epekto na kakabsat. Sumaro na, kakabsat, bukod mo nga pagayatan. Una na, wala mapagsariling kalooban. Kakabsat, hindi mo kayo iti klase. Epekto kakabsat, iti panagserbi tayo iti ako. Mapagsariling kalooban. Kakabsat, hindi sarili nga paraan, kin sarili nga diskarte. Iti panagserbi tayo nawa. Yan. Ang serbi na, ano ba, dapodisyo? Ang kade? Yan. Yan. Ang serbi na, ay, siyang tagpili, iti kaya ko, nga arami din. Di sarili nga diskarte. Amo yung kakabsat, dito yung di John chapter 21 verse 18, basahe ka. Dito yung John 21 kakabsat verse 18. Idi ubing ka una na, agbarikis ka iti kayat mo kapapanan. Sika iti masurot, kasi bata. Kakabsat. John 21. Mula ni Kristo kakabsat, verse 18, pudno kunakin ka, idi ubing ka, agbarikis ka, ket magna ka, idi kayat mo. Kaano? Idi ubing. Kakabsat, idi ubing di pagbaganat to. Yan, nung naubing na iti na espirituan, ay kiturungan tayo, kinarami din tayo, kaya tayo, taapay, kakabsat. Yan, naubing tayo pa yung namin. Kakabsat, tuloy ito, kakabsat. Ngayon, intun lakay kan, nataungan, timbagana, nadanon, kakabsat, ito panakaan, anay, the maturity in the spirit, madanon. Ngayon, intun lakay kan, unnatento, dagiti imam, ket bariksan kanto iti sabali ket ipan kanto iti di ka kaya. So anya iti agbaling kakabsat nga epekto na iti panagserbi tayo iti apo kakabsat nukwa no saan tayo nga madanon hantay kayat kakabsat di jay kwa atay bilin iti apo nga no nataengan tayo ket arami din tayo di hantay kayat. Ano ko di pagdaksan na kakabsat di mangarami tayo iti bukod tayo kakabsat nga paraan mangarami tayo iti bukod tayo nga diskarte nga kaslaki ni Ari Saul kakabsat. Saan nga di instruction iti Dios kakabsat inarami na no di kita di instruction na. Di istorya kakabsat ni Ari Saul nga di kakabsat nga instruction iti apo ket ingka patayin ti amalisitas awan ti itibdan kuna na dyan isuda amin awan ti biyagam animal, karnero amin awan ti itibdan nga may tinaramit na ang ati instruction kakabsat iti Diyos ti sinurot na di sarili na nga paraan tin diskarga ti inaramit na anong nangyari sa kanna pinanawan iti Diyos isuna kakabsat tinalawan iti Diyos isuna inikat na kakabsat iti pagkaari na saan na nga na maintain iti pagkaari na bagkos kakabsat, pinukaw iti ako isuna. Di jay kakabsat, iti makagapo. When nagserbi, naglingkot,
kakabsat ngem iti panaglingkod na saan nga wagas ken paraan iti Apo no di kiti paraan na kati purpose na di kay isuna iti mabigbig isuna iti matayaw kati kay panagserbina ket minsan kasta iti tao serserbida ng hangad iti Dios iti may dayaw ag serserbida kakabsat iti Apo tapno kasta kakabsat i-expose na laing kakabsat iti laing na at dati kiti kasjay yan, ipakita na lang di kapsa dagi sirip na. Takno ka sakit iso ti mabigbig, iso ti madayaw, amom data, siya tinang po data, siya tinangakay ka data. O di ba? Kapsa ta dagi yan. Karnero dagi ka. Yan, siya itinang isang rin, iti unag ti kapilya dagi ta. Dagi ta idin na poses, dagi idin inlay hands ko kitain, limbag to, di espiritu, ikinapod na limbag to kanya. At ito di kaya yung kapsa din. Yan. Diyay, bukod na lang ang sarili. Kakabsat, hindi kayat na nga idayaw. Diyay, no kada, balin nga epekto na. Kakabsat, dijay. Yan. So, panawan tayo kakabsat, diyan. Sumaruno, kakabsat, epekto, iti panagserbi iti Apo, pansariling interes, pansariling motibo. Kakabsat, iti mapasamak mo pa. Agserserbi tayo, iti Apo, naglilingkod, ngayon saan kakabsat nga kaluluwa iti panggap tayo. No, di iti panggap tayo, boksik. Yan. Di yung epekto na iti sabali nga karati pag nagserbi nuwa. Tapsat. Wan nagserbi tayo, angin. Hey, tas labawa ang duma na. Yan. Agobra na angin. Hey, di tangdan yung sigida. No, man pa'y kasapulan. Yung hanga di nga talaga iti panggap, iti panagserbi iti Apo. Tapsat, iti paparaburan ka kinmang bendisyonan kahaan. Ti kinapudno na kakabsat no apay nga agserbi tayo iti Apo, ti kinapudno na oray kay mismo databyan tayo kurang pay nga pagserbi tayo at ti kinapudno na insalakan na tayo iti Apo. Amen. Well, ini ka na tayo tinanama asyuran iti Dios nga makastag iti pagaryan iti Apo nga isu nga oray data kinalintig tayo ket kurang pay. Oray pay data mismo nga biyan tayo ket kurang pay. Kakabsat deta nga pagsubat tayo. So dapat lang kakabsat nga agserbi tayo iti Apo. Taaging ka na kadagitoy kakabsat agserserbi iti Apo kanya tayo. Amen. O kitain nyo kakabsatan na adong dito matamtamaan ti sakit ita. Dapat natamaan kanya tayo. Kaya nga saritaan niya kakabsat yung panagserbi iti Apo continuous, continuar hanggang ngayon. Kakabsat aging ka na sumaruno hanggang wakas. Lagi di kakabsat ikarigatan tayo maabutan ti panagmatyod tina-espirituan tayo. O di kakabsat iti program. Uno purpose kakabsat iti Apo. Isu nga, ti agbalin no ka nga epekto na kakabsat iti panagserbi tayo iti Apo, kakabsat mo saan tayo nga agmatyon, kakabsat, kasla tayo lang iti Philippians chapter 3, 18 to 19, basahin. Dahil ito yung kakabsat, ti agbalin nga kuwan. Yan, resulta na nga madi. Ti panagserbi tayo kakabsat iti Apo, agserbi tayo iti Apo ng sabali di jay kwa tayo, motibo tayo. Kakas ka dito, ibagbaga na iti kakabsat, Philippians chapter 3, 18 to 19, nga ibagana, taado dagiti magna, so panagserbi. Kakabsat dito, taado dagiti magna, iso da nga imbagak manen, kunana, ibagak namin ado kada kayo, ket kunana, ita ibagak manen nga si sasangit kada kayo nga kabusong ida ti cross ni Kristo ati panumpalan da isote panakapukaw ati Diyos da isote boksik da iti tiyanda pampisikal nga panagserbi kakabsat agserserbi da ng kakabsat iti boksit kit nakatadok kasta panibagbagan kakabsat tapakatidating na kakabsat kit dati agsal salapon nakahan. Yung nakatado kakabsat kakasta. Yan. When nagserbida, angin, isutipan nakakusina na, di membro. Isutipan nakabangko na. Yan, mga lanak ni motor ko sa dilig ng motor, anong si kaya pangiting naga, dadi kitikas dyan. Yan, mangirwar itinugan. Ako, kay laks ka doon, irwar na. Kitimang tinag, kakabsat kit membro. Ay, nga laing mon kakabsat taapay usarin na kanong paglilingkod ay nako usarin na kanong tagakay kakabsat iti tao nga mapanyin ti lubo tapapaapalam may mga ganon kakabsat
Nga iti panumpalan da isuti pan nakapukaw ati Diyos da isuti kyanda ket tidayag da adda iti bainda isuda kunana panunuten dalain iti naindagaan hangga di kararwa. Napananan di kararwa kakabsat nga dapat ni matarimaan. Kakabsat. Yung kakabsat physical na iti narimaan na hindi di kararwa iti sabali na isagma. Yan pakontribusyon nga pakontribusyon. Aging gana na ilumlum ti utang di membro. Aging gana nga awan di membro kana istapa gaya. Ang kadi, may mga ganon. Kakabsat. Pa-pledge, pa-project, awan mo. Kakabsat. Ay na yung project at dyan. Kakabsat. Anto di kas dyan. Yan nakadado ti ibagana kakabsat nga kasapulan iti charge kakabsat ang tagayam. Yan kornik ay ayam tubing, bisikleta tubing. Uwani, nayaw-yawon ti kararwa. Pudno kabsat, iti bagbaga. Yan. Taado iti makikita kabsat nga kasto iti panagserve kinsa lang nga dita, Biblia nang ibaga. Yan, hanggang siya. Na Apostol Pablo tinang ibaga. Singirin yung tulatan, Apostol Pablo, nakikita tayo. Kabsat. Yan, hanggang siya. Uwani. Napakasak lang na ito yung baga na ito. Iti Romans chapter 16, basahin nyo. Kakabsat ita. At dapat yung pagana din iti Romans chapter 16 eh. Kakabsat yan. Romans 16 verse 18. Romans 16, kuna na ito kakabsat verse 18. Yan. Tadagita ko na saan da nga agserbi. Ano yung pagserbihan da? Yan. Handa nga serving kami talaga, handa mo na maturize na talaga eh. Kakabsat eh, handa nga talaga nga dati qualified, na talaga nga serving. Ngayon sa handa nga nadanon, kakabsat, hindi pa nag-mature, hindi na spiritual. So nga nga klase, hindi pa nag-servida. Ta, kuna natagita sa handa nga serving, ken apo tayong na Hesus Kristo, no deket, kadagiti, anya ti pag-serving da? Yan, iti bukbuksit, metlaeng gapo kadagiti nalinis ken nasaya nga palpalawag nga alilawon da dagiti puspuso dagiti naneneng. Nalinis nga palpalawag. Yan, nalinis kapsat nga mensahe nga hanggang mo mapuutan. Kapsat nga gayam. Yan, ipanagserbida kunana sa bali di panggabda. Self-interest. Kapsat, saan ka nga interest ka di kararwana bahalang mabanti impyerno. Basta ti interest ko king ka, di tapusan. Kita ka man? Kita kwarta. Yan. Tatagtagainit ko pa iderabagat sister. Yan. Nakalago ka ano san yan? Nalipatan mo 10% mo. O di giyayan, di bagbagan, imbagat Holy Spirit, yung palagip na. Tagtagain ko di rabiin. Nalipatan ka nun yung 10% mo. Nayaw-yawon di kararwa. Kakabsat. Ano nga pakialamanan di kararwam. Di pakialaman ng kakabsat di kasano. Kakabsat na paragsakan na kinbiyagan na kakabsat di physical na. Tauray pa yung namin di kararwa na ano pa yung pakialaman lalo ito di sabali na kararwa. Kakabsat. O, di dyan, di bagbaga na ito, di dyan, agbalin una na, nga danger na, no saan tayo, kakabsat na agmacho. Iso nga dapat, amon ti macho na natin eh. Ang kadi, amon ti na natin, uray saan mong ibagbaga yung ubrain na amuna. Nanatong na raw. Uray saan mong idurduron. Yan, amuna di na imbag, pagsayaatan, kakabsat, tinanakong. Tinanatong iti na espiritual, hindi pa nag-mature. Kakabsat, uray, haam mo nga ibagbaga nga tayo na, haam mo nga pilipilitan, haam mo nga iturturong, kakabsat, adatan. Amen. Siguro ako na yun natin. Bano ka ko. Naawa tayo siguro, kakabsat, hindi punpuntok dito. Hindi kayo tinanatong. Kakabsat, amuna ta talaga nga ibirok daya kasapulan iti kararwana. Hanggat kakabsat na priority di kasapulan na nomang pa'y kasapulan iti buksi kakabsat ngayon at dapat kasapulan iti karakapam hamulit mo patahan. Amen? Mayatid siguro na urnosin kakabsat di sa uiti hapo yan anya pa'y kakabsat yan di self-interest no pansariling kakabsat nga motibo kakabsat yan ti Judas pa'y kakabsat data. Yan, ni Judas,
Kakabsat, ang ngayon ti Judas, iti buk Judas. Ni Judas, kakabsat, John 13 verse 10. Kakabsat, panagserbi dito, disipulo kakabsat, yan ti John chapter 13, kunan na ito'y kakabsat, nadalos kayo, kunan na dyan, at dapay saan nga nadalos kanyayo. No, saan ka nga nadalos, kakabsat. Yan. Han ka nga nagmatyon. So nga saan ka nga nadalos, kit no saan ka nga nadalos, saan ka nga qualify, natural, sa bali ti interest ko, panagserbi. Ano yung interest na? Yan. Diba, nuhudas ang mutay para igom ti? Treasurer, kakabsa. Treasury, ayan na. Yan. Yung kada kakabsa. Yan, para igom iti supot. Kada adamay pisok, iti supot. Ano iti baga na? Dutin na ko na. Yan. Sikdutin na. Kakabsa, kasya iti kwa na. Haan apay? Ang mamatyon eh. Kakabsat, gusto niyo po na iti ako nga addas saan nga nadalos kanyayo chapter 10. Puno chapter 13 verse 10. Punakin kwa na ni Jesus. Tinabugwanin, saan ang masapong nga bugwanin? No dilaeng dagiti saksaka. Ngem adda amin sinadalos. Ket da kayo nadalos kayo, ngem saan da kay amin? Adda may saan nga nadalos iti kararuwanan. Sino? Ni Judas. Agserserbi, lingkod, kakabsat, iti apong narugit, iti puso na. So, anya din na masama? Sa balik yung motibo na, kakabsat. Ni Judas nga ron, nakagatang iti lote, kung na dyan, di Biblia. Nakagatang iti talon, kung na dyan. Nakaurnok, iti kasisikdut na. Yan, nakadadok na isebing na. Kakabsat. Ini kuan ide imado gigmatang ti talon kunana. Ngem laing kakabsat dejen nga talon kunana, isumala iti nakaibitinan na dejen nga talon, sumala ti nagbiktian na. Yan. Kaya ti pagdaksan na. Kakabsat mo saan tayo agmatyon. Kakabsat ang suicide tayo nuwa. Ang kate, bagkal tayo nuwa. Kakabsat. Spiritual suicide mo pati mabaling nga mapasama. Kakabsat kanya tayo. Panagserbi kunana sumaruno adi na kayat ti agsakripisyo kunana ti kakabsat panagserbi nga handa kayat agsakripisyo uno panagserbi nga da kondisyon na yan agserbi ng angin di dyan kasto ti kayat ko makapanak agserbi ng angin kasjay ka talatang ada di kasjay panagserbi latang anya nga ro hanggalang nga mauringanan ada di kasjay. Ya, sino ta gigam iti baga masaan nga mauringan? Digay iti pagpagana. Sino iti magsaklot iti biggan masaan nga masinig? Kung kuna na di kausa. So after kakausa ti pakinabang iti physical nga saan kiti nga tauna na di pakinabang iti sa bali nga karawan. O di no kakausa iti agbalin nga epekto na. Di iti danger na. Kin panagserbi kuna na kakausa nga irapin-rapin wenno isabit-sabit laeng. Saan nga talaga kakabsat nga naipapuswan nga panagserbi. Digiti agbalin nga epekto na kakabsat. No talaga kakabsat nga saan tayo nga natangginan. One agserbi na ngayon. No da panawin. Yan. Agserbi na no adda oras. Yan. Itso nga tayo mapasama kakabsat. Iti panagserbi iti ako. Kaslalaan tayo isabit-sabit mo. Kasi yan. Kasla irap-rapin mo lain no da oras kayo panawin mo. Kasla dyan. Iti panagserbin kada takararwam no at dalang oras mo no saan ka nga makaturo punuhan kompleto turok mo ay apo kakabsat nakalalaing kin nakasigsiglat kakabsat ni Satanas tapno kakabsat disturb pa rin na kakabsat dati kasapulan iti kararwa kin kanrunaan na iti sabali nga kararwa epekto sa Diyos susun maruno kakabsat ano iti epekto kakabsat iti Diyos no saan tayo nga madanon basit lang kakabsat dito. Ti epekto na kakabsat iti sangwanan iti Diyos no saan tayo nga madanon kunana di panagtangkay mo ng spiritual maturity kunana iti kakabsat saan nga lubos nga maayat iti Diyos. Saan tayo amin kunana nga maayat iti Diyos. Di ibaga na kakabsat nga ayatin tayo iti Diyos iti amin saan tayo nga maayat kakabsat partial lang nga ayat iti may tutay no kati sangwanan iti ako. Gapo kakabsat taadda di nang runa nga ayatin tayo.
ket tinangnang runa kakabsat nga ayaten tayo, minsan kakabsat di love myself. Yan. Di kaya santay nga lubos ko maayat. Iso nga saan nga mapasamak di kaya deny yourself. Saan nga marami? Kakabsat. No, di kaya deny tayo, deny my soul. Kakabsat. Di kaya nung kakabsat iti mapasamak. Saan tayo nga maayat nga malubos iti Diyos, kuna na dahil uno makagapo sa bali iti nang runa nga ayatin tayo. Kakabsat, love myself, love my family, love dagiti sanikwa diti lobo. Dagiti kakabsat, iti mabaling mo ka nga, yan kakabsat, epekto na iti sangwanan iti Diyos. Adong iti kainagaw na, adong iti karibal na. Dito iti agbalin no kang danger na iti sangwanan iti Diyos. Saan tayo nga maayatin nga buo. Kakabsat, hantay nga maayat iti Diyos, iti amin nga puso, pigsa, panunot kin kararungan. Iti Diyos kakabsat. Taapay, immature ngamin. Saan tayo kakabsat nga talaga nga datay mapagkumpiyansaan nga mapaignan gapota kakabsat dili kinaubing wenno immaturity iti na espiritual. Among mabaling nga paiganan ta ubing iti negosyo kadakkel. Kakabsat no hanga mataengan. Padaso man nga paiganan kakabsat dahil ta ubing kani nga kuykuyakon. Kakabsat iti dakkel nga gatad han nakaya nga tunglen. Han nakaya kakabsat nga i-manage iti spiritual ket kasyan. Kas tiyamot iti panangayat tayo iti Apo. Saan tayo nga malubos iti ayat iti Diyos. Nga ayatin iti Diyos. Kakabsat, aging gana nga saan tayo nga marapat na rukod nga imbaga ni Kristo. Na isudig iti panakaan anay kunana. Basbasain mo kakabsat deta, nagmaya. Yan. At dagayan talaga ka dapat nga danunan tayo nga panakaan anay. Saan nga ibaga tayo nga umanayon? At da iti ibaga iti Apo nga panakaan anay. Yan, isuday niya panagmatud. Among ibaga ka kuston. Baka riknam lang data kusto. Piling mo lang iti napigsa. Kakabsat, yan into no dumtin, di pasamak, nakapoy ka. Taapay kakabsat, katay nagpasaram, rikna lang. Riknam lang na kuston. Yan gayam, anpay at dakampay kurang. Kakabsat. Sudi dyan, epekto kakabsat, saan tayo nga malubos nga maayat iti Diyos. Marcos chapter 12 verse 30, kakabsat. Sumaruno kakabsat, saan mo nga lubos kuna nga maitag itibiyag mo iti Diyos. Bigay kay danger na. Hantay nga maitag mismo na itibiyag tayo iti Diyos. Ang may sumat, dikitan to may namin banbanag na adakan niya tayo. Nga saan nga napatid nga banbanag kat marigatan tayo pa nga mangikarag ka dito. Manuday karga na nga tayo po. Marigatan tayo pa. Kakabsat. Yan. Kada kita nagbabasyet nga banbanag. Nga saan awan ti patid na marigatan tayo. Dahil kan tulaki din biyag. Ketika mapatgan iti may sa katawag biyag. Amen. So ano kaya po na natin kita babasyet nga banbanag. Amok nga masursurong nga kaya nga ito itibiyag tayo. Ngayon saan tayo nga may kaya. Aging gana masantay nga maatot. Kuno madanon. Tinirukod nga kaya ni Kristo. Naala tayo kakabsat. Di dyan. Saan tayo nga lubos nga maitid at ibiyag tayo. Kakabsat. Kit iti pagpasaran, di kitan tupay unak nga babasit nga ba, nakit narigat tayo, pay nga itay. Lalon to, di kadadak ko lang. Yung presos iti may sa katao na isuday tabiyag. Kakabsat. Ken, saan tayo nga lubos nga agtalit? Saan tayo lubos nga agpindir iti Diyos? Yan. DJ iti danger na, uno epekto na, kakabsat. Kadiji saan tayo nga nagmature. Yan. Gapo kadiji kurang iti pamati tayo. At na pamati nga kurang. Namati tayo ni naubing. Namati tayo ng naubing. Kakabsat. So, no naubing, kakabsat, hanggang nga lubos na agpindir kinagtalit iti Diyos. Tapay, naganuse. Kakabsat. Ngayon no dati talaga mataangan kay matangkunan kan. Talaga itakbir mo nga talaga. Italbag mo nga talaga iti Diyos ti pagpinggiran. Ngayon, ura at pindir ka po na ng basit, kaya basit, ipamati na delikado, kas laging Pedro. Tapos at linit isuna tapay,
basit, at pang mati na nungkuran. O, kasta may kapsat iti sa uti ako, uray pa amuta iti sa uti ako nukuran. Yan. O sa iyas, 4:6, tayo na diya. Madadaol tayo latak kung nanunukuran. Kasta may kakapsat ito. Jadi, hantay nga lubos kung na nag-agpindi, kung na kinag-depende kakapsat iti sa uti Diyos, kung na nagyay. Kakapsat no, sa hantay nga madanon, di dyan, panagtanggan iti na espirituan tayo. Ken kurang iti panamati tayo, iti sa o iti apo. Mas patsin tayo, kung na natin kakapsat, kin makita, kung na kakapsat. Mas patsin tayo di dyan, makita tayo. Saan tayo nga surutin iti sa uti apo, i-reject ken ignorin tayo iti sa uti Diyos. Dije pa. Iti apekto na kakabsat. Dije saan tayo nga panagmature. Kakabsat. Kurang dije panamati tayo iti apo. Bas kapatsin tayo dije banag na makita kung ano dyan saan tayo kasurutin iti sa uti apo, bagkos i-reject ken ignorin tayo. Kakabsat. Ken iti maudi kakabsat kada ito yung subtopic, dije apekto iti Diyos. Kunana, saan mo nga lubos nga kabuten iti Diyos. Kakabsat, bagkos, kunana, kakabsat, di dyan maibagaw o mabalin nga ibaga ti tao, iti kabuten tayo. Antay nga pagbutngan, di dyan Diyos nga mangitakwak, iti karatuwatan iti impyerno. Di dyan nung kati mabalin nga mapasama, kakabsat, yung tilalo iti nga kabut-butan, kinkadandanag tayo. Kakabsat, di dyan mabalin nga ibaga ti tao. Yan, bigyan ng pobre, ni may baba, bigyan yan. Di lalo makabutin tayo. Kasla kadata nga panawin, kakabsat, kadata pandemya. Apo, kabutin tayo lang unay, kadata nga COVID. Oray, kasanok kung pumayang, kakabsat, itibagin. Kakabsat, nung protek, kadata kasakit. Kakabsat, nung awan, iti Diyos katumulong ki, kawan maaramid mo. Muna kita nga pagbut nga, Diyos, kakabsat, tapno kaya na tayo nga protektaran, aywanan kinsalwadan iti apo. Kit no may panggapmat kakabsat, kada kita kaya ibagpagada nga shield, face mask, niya pa hindi dyan, hindi dyan, alcohol, yan, hindi dyan alcohol, hanggang minum tayo, arak, di bagat, yan, minsan ada ka dyan yan, natakbo nga, tumalap, di COVID na, pampus na usawan ti manong atawin. Iso ti nakatayan na imbes nga matay ti COVID. So, kapsa ti nakatayan na diyan. Hanga di kaya ko nga ibaga nga ikuntod yan. Kakapsa ti panagbutin tayo iti Diyos tano Diyos iti kabutin tayo. Kakapsa yan dagita pagbutbut nganda. Kakapsa saan tayo nga pagbutnan, saan tayo nga pagbadanagan, taad da nalalaing, ikin na pigpig sa kin man nakabalin, nga Diyos nga mangisalakan kakapsat kanya tayo. Amen. Ngayon maaramid kin mapasamak di jay, no inutin tayo, kakapsat nga danunan na di imbaga, nga panakan anay, naala, antay yung sikita. Ngayon dapat di tiragpatin tayo, di iti goal tayo, di ito objective, iti may sa nga namati. Di target point tayo, nga madanon tayo, di pa nakatanay tayo, nga insuro ni Kristo, hanggang nga insuro. Insuro iti apo kanya tayo, dito kakapsat. Iti apo tinang insuro kanya tayo, mangrugi kanya, tas tamot din kakapsat, kadalita na kamkanin. Sa pasap tayo, kakapsat di dyan. Yan. Anya ti epekto na, iti pan na kay salakan, iti kararwa. Basit lang, kakapsat, nalpas tayo. Ano yung epekto na may panggapan iti pa na kay salakan? No hantay nga madanon. Ano yung epekto na? Kakapsat, ano yung danger na? Kunanat to'y kakapsat, duwalang da ito. Alanganin, saan nga sigurado iti pa na kay salakan tayo? Saan nga sure, kakapsat? Iti pa na kay salakan tayo. Data insurat yo kapsat kada kita nukbok yo sirkalan nyo. Hanga sigurado hanga sigurado sirkalan. Data. Hanga sigurado itipan na kay salakan mo. Kuna natak kapsat. Kuna iti apo. Yan. Hanga sigurado kapsat nga makapagbaligi tayo. No bilang man makapagbaligi tayo kakapsat kada ito'y agdama. Kada ito'y kakapsat. Ito'y advance kakabsat nga tribulation dahil mapatpadasan tayo nga kaskada ito agdama advance tetan kakabsat nga dakkel na riga
No makapagbaligi tayo man kadeta, patchet nga intunudi kita, kil narigat kunana at sundudi minarka. Kabsat deta, ang dati mamarkaan tayo ito, amok nga saan tayo nga makapagbaligi. Amok nga saan tayo nga mabalinan. Amok nga saan tayo nga makaya. Matthew chapter 24 verse 19. Kabsat, dijiti imbaga na kakabsat iti Matthew. Ngem asipay kunana, ngem asipay dagiti adda nga masikog. Saan pa'y nanabor na ngem? Dila lontong mo na nga uray, kunana kabsat, ken uray dagiti ang tagibi. Di na ubing di na espirituan. No saan nga may sagmak po na di masikog, di saan pa'y nga nabor na gen, uray po na di na ubing di na espirituan na. Di jay kakabsat, di jay danger na, no may panggapon itipan na kay salakan. Hantay nga nadanon, still baby ka, still immature ka, kakabsat na invest ko man nga sa tatay ko na iti manursuro, nagbalin tayo uli, kunana, alanganin, itipan na kay salakan. Saan mo nga makaya, di ka nadadaksay, saan mo nga makaya, kung nadadidaktil nga rigat, into numay di great dream, kunana kapsat nga na pasango kanya tayo, saan tayo nga madangran, tapay, baby tayo. Kapsat, naganos nga Kristiyano, kakabsat, saan tayo nga pumasa, Hope chapter 15 verse 33. Ugudan yung kapsat data, itinaganos kuna na tanga ulibo, marigret, saan nga matangkunang, saan nga naruman, so nga marigret kuna na, rigreget kuna iti apo. Ipalumos iti apo nga marigret, kapsat. Tabay, hantay nga namit, hantay nga nadanon, kapsat, dili talaga nga panagmaturize, panagtangken, dahil ka na panagpamati tayo iti apo. Kapsat. So nga, tikarit kakabsat iti apo to'y, dapat darunin tayo tunggal may isa. Kakabsat mo, hantay pa nga nadanon, lamang rugi tayo na dapat gundaway. At dapat kakabsat kensa tayo. Kakabsat nga danunin tayo, mangrugi kakabsat kanya kon. Datayo aming kakabsat, tapno marapat tayo panakan anay tayo. Tapno kasta kakabsat, yan. Masyur tayo, iti panakay salakan, iti karakuha tayo. Alanganin ko na ken saan nga sigurado, iti panakay salakan tayo, ken iti las, uno mauding, saan nga maapit, kung na nakapsat, saan nga makastrip, iti pagkariyan, iti ako. Matthew chapter 7 verse 21, naaramat na dagita, nausar na kakapsat dagita, ngayon pinapanaw iti apo ida. Pumanaw kayo, saan kayo ng amo, nga nagar-aramid iti dakos kung na nagyay. Kapsat, handa na danon di panagmakyur, na i-expose da, kakapsat di kay give, talent da, pero kakapsat di kasapulan nga, akin unad na kinatao, nga isudin iti managmakyur, kakapsat hanggang iso tinatarimaan, ruwar lang iti narimaan da. Kakapsat, ruwar na kinatao, kakapsat, kinyenti, kakapsat, Revelation chapter 14, verse 15, King James verse 18. Dagiti na loob na nakinatangkan ng laeng, iti maapit kung na nagyay. Kapsat. Dahito kapsat iti mensahe, iti apo kapsat kanya tayo, tatangal daw. Nasapay ko mga kapsat na dito na mensahe, may sa kumang mangiduron, kapsat kanya tayo. Mangipos, kakapsat kanya tayo. Dapat kakapsat at dati danunan tayo. At dati kaya saan nga mabalik? Kapsat nga saan tayo nga danunan di kaya? Kat saan tayo mo, kapsat nga mabalik nga mangibaga nga, sika pala ka doon muna, haan nga kasdyan. Kakapsat. Kat saan tayo nga mabalik nga kikinita, kakapsat nga, di kaya pala nga nabayag, ni muna iti dapat mo umunan, haan kakapsat. Uray na udi ka, no sikat iti makakaya apay kikdin. Amen. Kinsaan tayo nga mabalik nga titinula, kuno agdidinuron, kakapsat. No dikat din. Noon yung din kapsat diktat Espiritu Santo nga talaga dadirik na tayo kapsat ka talaga nga dalunan di dyan. Kakapsat, saan tayo nga mangisuro no dikat din. Mismo si tayo nakimbagi. Di agpursige kakapsat nga dalunan tayo. Lord, agyaman kami ken ka ako, dito nalpas na message. Mensahe ako nga indad mo itunggal may sa ako kanyani. Sapay ako, dito, o Diyos nga mga nara. Apo nga mang bendisyon, manipot kanya, kastamat ka dagiti nga kakabsat. O Diyos, kin kastamat dagiti kakabsat mi, no bilang man at dagiti nagdingag kadati nga mensahe,
Apo itid mumot, apo kanya da iti panang bendisyon. Gapo kada ito nga mensahe. King kastamad apo, nga idawdawat ko ken ka. Nga DJ kadi apo, tarigagay, apo DJ rektami, puno gagarmi, apo nga mangdanon, apo DJ panagmacho, panagtangken iti pamati mi. Nga sala apo nga nakpatingga, o apo nga namati kami, na Christian kami, o Diyos, no diket di adadengyer na dita, no agremen nga immature, wano ubing, o Diyos, ket adda di mabalin nga may sagma, iti bukod may kararwa iti sabali, may sagma iti panagserbi mi iti apo, ken apo, epekto, di kay panamati mi iti apo, kamrunaan na, di kay panakaisalakan mi apo saan mi nga maragpat, di kay totally, nga panakaisalakan na apo, saan mi nga maragpat, di kay totally, apo nga gabay, di kay totally, apo nga aywan mo kanyami, no agremen kami, o Diyos, nga immature, nga sanaan nga natangkunan, o Diyos, kunam iti saong, nga awan kunan ni David, nga nagubing kat ita, lakay isunan, awan iti nakita na, nga nagubing, aging nga naglakay nga binaybayan iti Diyos, apo kat amok nga kastakan at apo kada kami. Lakit di apo, maaramid kin, di jay, datay, ikarigatan mi nga aramidin nga madanon apo, di jay rukod nga kinatayag iti panakapumukan Kristo, amok apo Diyos, iti salwat kin gabay mo, patuloy apo nga adda kada kami. Alaway na po, idawdawat po kada dito na kapsat mi, apo titulong kadito Espiritu Santo apo, iti malalupay, apo nga mangtulong kada kami, tapno lalupay apo nga may karigatan mi, apo nga aramidon, o Diyos di jay, panagtangken apo iti na espirituan mi. Idawdawat po man apo dagiti kapsat mi, nga awan dito yung nakalaong, apo, no anyaman dagiti makagapo, ken rason nga saan nga nakauman, Lord, dawatik kadiken ka, nga riingam, kalbiten, sakitong edad, apo te agduduma nga paraan, tapno kasta apo kat maasikaso, apo di dapat nga kangrunaan, nga isu di panangpakan, ken panangpatibker, panangmature, iti aking ulig ng kinatao. Ken kastamet apo di kiti kakabsat mi, apo nga dadaman, apo iti sabali nga lugar, balasing taaw, dahil kangrunaan apo di kiti kakabsat mi, dahil abroad, Lord, generally, saan kuman nga may baga, itinagan, ititunggal may sa apo nga kakabsat mi. Lord, sapay kuma, nga idamon mo kanyada, apo iti parabor mo nga kan kanayon. Kang runaan na apo iti parabor, iti na espirituan, nga isudiya kasapulan, iti kararuan. Ken kastamet apo iti anobda, nga apo Diyos, nga panang birok da, iti saom, ken kastamet nga panang protektar mo, iti kararuada, ken kastamet apo kadigijay, ayanda nga tarabaho, Lord, iti kadi proteksyon, ken aywan mo, iti ipaay mo kanyada, ket sapay apo ti ited mo, ken ipamulat mo to kumakanyada, sa laing kuma apo kadigijay pang physical, o apo nga kasapulan, o Diyos, iti sangunda, no dikit di apo sapay tadumten to kadimot iti panawen, nga sangunda apo, iti kang lunaan na, isu di kararwa apo, nga isu di panagdanon, iti panagtangken iti kararwa. Alaway na po, agyaman kami, kada ito nga mensahe, nga intod mo apo kanyami, sapay kumaapo nga manipod, nga kakabsat nga dimaraay, Lord, lalo pa ako nga paraburan na kami, iti na espiritual. Lalo pa natulungan na kami apo, lalo pa o Diyos kumadirektan, nga itod mo kanyami tatlo, lalo pa o apo nga rektaan min, o Diyos, nga tuntunon kinbirukan da ka, kang runaan na apo di panagtangken iti karawami, kat sapay apo ti panagawid iti tunggal may sa kanyami apo, iyawid mi apo ma iti kinatalna. Iyawid mi kuma iti proteksyon mo kin aywan mo, aging ka na kadag iti pagtaingan mi, kastamot din apo kadag iti pagtaingan mi, ken paset iti pamilya mi apo, ken ragsak, ken iyawid mi, iti baro haragsak, ken kastamot baro kapigsak, gapo kadag iti saom. So nagyaman kami, salwat kinaywan, idam apo kanyami, iti pakuyog mo kada kami, kat dito tikitaw ni, itinagan na Jesus, kung natin kausap, iti amen. Naimbag na daw tayo kausap, madaydayaw, iti ampo. Dili na kausap tayo, saan na nakamay, palagipan yung edad, kausap tayo.